מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת תענית, דף כ"ג עמוד א'. לאמיר נעמען דף כ"ב עמוד ב' די לעצטע צוויי שורות. תנו רבנן. ונתתי גשמיכם בעתם. די תורה זאגט, כלל ישראל פירט זיך אויף ווי עס דארף צו זיין, ונתתי גשמיכם בעתם. איך וועל דיר מסביר זיין וואס דאס מיינט. לא שיכורה ולא צמאה אלא בינונית. די ערד וועט נישט זיין דארשטריג, די ערד וועט נישט זיין אנגעזאפט ווי א שיכור, אלא בינונית, פונקטליך ווי עס דארף צו זיין. שכל זמן שהגשמים מרובין, מטשטשין את הארץ. ווען עס איז דא צופיל וואסער, אלעס ווערט פול מיט בלאטע, און אויך ואינה מוציאה פירות, עס וועט נישט ארויסקומען קיין פירות. און דאס זאגט די תורה זאלסטו וויסן, איך וועל דיר געבן בעתם, פונקטליך וויפיל וואסער די ערד דארף האבן, דאס וועל איך דיר געבן. דבר אחר נאך א פשט, בעתם בלילי רביעיות ובלילי שבתות. די תורה זאגט ווען גייט קומען דעם רעגן, אין די מערסטע convenient צייט פאר דיך. ווען איז דאס? מיטוואך נאכט מיט פרייטאג צונאכטס. ווי רש"י איז מסביר, און ברענגט די גמרא אין פסחים דף קי"ב עמוד ב', רש"י זאגט אז ס'איז דא מפני איגרת בת מחלת, א נאמען פון א שד, וואס זי מיט נאך 180 טויזענט שדים קומען פון יעדע אויף די וועלט יעדע מיטוואך נאכט, און זיי האבן די רשות אויף מזיק צו זיין. פאר דעם דא פאר דעם זאגט די גמרא דארט מ'זאל נישט ארויסגיין אליינס, מ'זאל אייביג גיין צוזאמען אויפן גאס מיטוואך נאכטס. איז למעשה מענטשן זענען געבליבן אינדערהיים. און וויבאלד מענטשן זענען אינדערהיים דעמאלס, אה, דאס איז א גוטע צייט זאל קומען א רעגן. און אזוי אויך לילי שבתות, מענטשן זענען אינדערהיים, ווי קען איך שוין גיין, ס'איז דא א תחום שבת, ווי קען מען שוין גיין, איז מענטשן בלייבן אינדערהיים, איז פארדעם זאלסטו וויסן, בעתם איך וועל עס דיר געבן אויף א צייט וואס איז א געשמאקע צייט. איי וועסטו אפשר טענה'ן, ס'איז נישט גענוג רעגן, מען דארף האבן מער ווי דאס, אויף דעם זאגט די גמרא ניין, שכן מצינו בימי שמעון בן שטח, איך זע אין די צייטן פון שמעון בן שטח, שירדו להם גשמים בלילי רביעיות ובלילי שבתות, ס'האט גערעגנט נאר מיטוואך נאכטס און נאר שבת ביינאכט, עד שנעשו חיטים ככליות, אבער די חיטים זענען אזוי שיין געוואקסן, זענען געווארן אזוי גרויס ווי kidneys, ושעורים כגרעיני זיתים, און די שעורים זענען געוואקסן אזוי ווי די קערנדל פון א זית פון א אליוו, והעדשים און די לינזן כדינרי זהב, אזוי שיין געוואקסן ווי א דינר זהב. און נאך מער ווי דאס, וויבאלד חכמים האבן געזען די מורא'דיגע ברכה וואס איז דא אין די תבואה, וצרו מהם דוגמא לדורות, האבן זיי אוועקגעלייגט פון דעם א דוגמא לדורות, להודיע צו זאגן פאר די מענטשן, כמה החטא גורם, זאלסטו וויסן ווען זאכן וואקסן נישט אזוי, איז דאס אלעס נאר וועגן דעם חטא, ווען דער מענטש פירט זיך נישט אויף, מיינט עס נישט אויף זיך אליינס מאכט ער קאלע, נאר אויף די גאנצע וועלט אלעס ארום און ארום מאכט ער קאלע, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, עוונותיכם הטו אלה, ענקער עבירות וואס ענק האבן געמאכט במזיד האט פארטוישט די חוקי הטבע, וחטאותיכם מנעו הטוב מכם, און זאלסטו וויסן, ענקער עבירות וואס ענק האבן געמאכט בשוגג האט אוועקגענומען די גוטס פון ענק, האט אוועקגענומען די רעגן פון ענק, און דורך דעם זעט נישט אויס ענקער תבואה אזוי ווי עס דארף צו זיין. פארקערט זעה איך, וכן מצינו בימי הורדוס, דעמאלטס אין די צייטן פון הורדוס ווען ער האט איבערגעבויעט די צווייטע בית המקדש, שהיו עוסקים בבנין בית המקדש, וואס דעמאלס זיי האבן געטון א מורא'דיגע זאך, זיי האבן זיך עוסק געווען מיטן בויען פונעם בית המקדש, והיו יורדים גשמים בלילה, ביינאכט האט גערעגנט, ולמחר, און ביי אינדערפרי, נשבה הרוח איז געקומען א ווינט, ונתפזרו העבים האט אוועקגעבלאזן אלע וואלקנעס, וזרחה החמה, און ס'איז ארויסגעקומען א שיינע זון, ויצאו העם למלאכתם, די עולם איז ארויסגעגאנגען צו די ארבעט, וידעו שמלאכת שמים בידיהם, האבן זיי געוואוסט צו זאגן, אה, קוק מיר טוען א גוטע זאך, מיר טוען די מלאכת שמים, און פאר דעם די וועטער איז מורא'דיג גוט צו אונז, ביינאכט רעגנט, בייטאג איז צוריק געשמאק, ס'איז א זון, האבן זיי פארשטאנען א סימן השמים, אז דער אייבערשטער איז צופרידן מיט זיי. און דא זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, ווען כלל ישראל פירט זיך אויף ווי עס דארף צו זיין, ס'איז נישט אז די טבע דעמאלס מאכט, ניין, ס'איז די מצוות, ס'איז די מעשים טובים וואס דער מענטש מאכט, דאס געבט די כח, דאס געבט אריין די ברכה אין יעדע זאך, צו ס'איז אין די פעלדער, ס'איז די פרנסה, וואס זאל נאר זיין, דאס וואקסט אלעס פון דעם גוטסקייט פונעם מענטש, פון די מעשים טובים וואס דער מענטש מאכט. גייט די גמרא ווייטער יעצט און ברענגט די גמרא די מעשה פון די משנה. אין די משנה האט זיך געברענגט די מעשה, מעשה ששלחו לחוני המעגל. די משנה האט געעפנט די באקאנטע מעשה פון חוני המעגל. די גמרא גייט יעצט צוברענגען נאך פרטים אביסל בעסער מסביר זיין וואס האט זיך אפגעשפילט אין יענע צייטן. אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, תנו רבנן, פעם אחת יצא רוב אדר, ס'איז אמאל געווען א יאר וואס מ'האט שוין געהאלטן כ' אדר, ולא ירדו גשמים, נאכנישט אנגעקומען קיין רעגן, שלחו לחוני המעגל, האט מען געשיקט א message צו חוני המעגל, התפלל וירדו גשמים, דאווען פאר אונז ס'זאל אראפקומען א רעגן. איז התפלל האט ער געדאווענט, ולא ירדו גשמים, און למעשה נישט געקומען קיין רעגן. וואס דער ירושלמי איז מסביר, די סיבה פארוואס נישט קומט קיין רעגן, איז ווייל די וועג וואס ער האט געדאווענט איז געווען צו מיט גאווה, ס'הייסט ער איז צוגעגאנגען צו דעם מיט שטיקל גאווה'דיג, אויב מ'קען זאגן אזוי אויף חוני המעגל. ווי די משנה זאגט אונז אויכעט, אז גלייך חוני האט געזאגט פארן עולם, דעם אויוון וואס מ'האט דא צוגעגרייט פאר קרבן פסח, אה נעמטס אים אריין, ס'גייט קומען א רעגן. עס מיט א זיכערקייט. און פאר דעם האט מען געוואלט ווייזן פון הימל, נישט מיט דעם וועג, דעם זיכערקייט, דאס דאס איז נישט די וועג וואס מ'דארף דא גיין דאווענען. יעצט למעשה וואס ער האט געטון איז, ער האט געבעטן פאר רעגן, עס איז נישט געקומען קיין רעגן, עג עוגה, האט ער געמאכט א רינג אויפן ערד, ער געוואלט דא ווייזן א רינג איז רינדיג, זאכן זאלן גיין רינדיג, דאס הייסט צו זאגן יעצט איז מען אין א מצב פון מידת הדין, און זאכן זאלן זיך דרייען צו מידת הרחמים, האט ער געמאכט א circle, נישט קיין צווייטע סארט shape, ועמד בתוכן געשטאנען אינעווייניג, און האט עס נאכגעמאכט כדרך שעשה חבקוק הנביא, חבקוק הנביא האט אויך געמאכט דאס, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, על משמרתי אעמדה ואתיצבה על מצור, דארטן רעדט זיך אז מ'האט אים געפרעגט, וואס איז די מעשה מ'זעט דא רשעים, ס'גייט זיי גוט, ווי קען זיין דאס די הנהגה פונעם אייבערשטן? איז חבקוק כדי באקומען א גוטע תשובה, האט ער געבעטן דעם אייבערשטן, איך האב נישט וואס צו ענטפערן. האט ער געמאכט אזא circle און געזאגט אייבערשטער איך שטיי דא אינעווייניג, און זאג מיר וואס איך זאל דא גיין ענטפערן, ווייל די טענה איז גוט, מען זעט מענטשן וואס זיי דארפן נישט האבן קיין גוטן לעבן און ס'גייט זיי גוט, און דאס איז געווען די מעשה דארטן, איז האט ער דאס יעצט נאכגעמאכט און אויך געמאכט א circle. און אמר לפניו, חוני המעגל שטייט יעצט אינעווייניג אינעם circle און ער זאגט פארן אייבערשטן, רבונו של עולם, בניך שמו פניהם עלי, דיינע קינדער, זיי כאילו זיי פארלאזן זיך אויף מיך, זיי האבן מיך געבעטן צו קומען און דאווענען, שאני כבן בית לפניך. דא זעט מען ווי ער האט שוין געטוישט זיינע ווערטער, און ער זאגט, טאטע אין הימל, איך בין אזוי ווי א בן בית ביי דיך, אזוי זאגן זיי, נישט וועגן מיין צדקות, נישט וועגן מיין גדלות, איך בין א גארנישט, כאילו זיי האלטן אז איך בין דער בן בית לפניך, האבן זיי מיך געבעטן, איז פיין שטיי איך דא פאר דיך, און איך זאג די אייבערשטער אזוי. נשבע אני בשמך הגדול, איך מאך א שבועה אין דיין גרויסן נאמען, שאיני זז מכאן עד שתרחם על בניך, איך גיי זיך נישט אראפ אויסרוקן פון דעם רינג, ביז דו גייסט זיך נישט מרחם זיין אויף דיינע קינדער. איז התחילו גשמים מנטפים, האט אנגעהויבן צו טראפן אביסל. אמרו לו תלמידיו, האבן תלמידים געזאגט צו זייער רבי, רבי, ראינוך ולא נמות, מיר ווילן דיך זען, מיר ווילן ווייטער לערנען ביי דיך תורה, מיר ווילן ווייטער פארברענגען ביי דיך, מיר ווילן נישט שטארבן. דאס הייסט דער רעגן וואס קומט אראפ, ס'איז זייער שיין, אה, דו האסט געבעטן, ס'רעגנט, אבער די טרעפעלעך, מ'קען גארנישט מאכן מיט דעם, גארנישט וועט נישט וואקסן מיט דעם, קיינער נישט קיין געהאלפן דערמיט. און נאך מער האבן זיי געזאגט, כמדומין אנו שאין הגשמים יורדים אלא להתיר שבועתך. ס'זעט אונז אויס ווי דער אייבערשטער האט געהערט דיין שבועה, אז דו גייסט נישט ארויסקומען פון דא פאר ס'רעגנט, און פארדעם האט ער געמאכט ס'זאל רעגענען זאלסט קענען ארויסקומען, אבער נישט צו העלפן כלל ישראל. איז אמר לפניו, האט חוני המעגל זיך נאכאמאל אנגערופן פארן אייבערשטן, און געזאגט רבונו של עולם, לא כך שאלתי, נישט דאס איז די וועג וואס איך האב געבעטן, אלא גשמי בורות, שיחין ומערות, איך וויל האבן רעגן וואס זאל קענען אנפילן בורות, רינדיגע, שיחין זענען לענגערע, מערות, דאס זענען אלעס סארטן פון בורות, פון סארטן זאכן. און די די אליהו רבה איז מסביר, וואס איז די חילוק צווישן אלע זאכן? זאגט ער א בור איז א רינדיגע זאך, ווייל דאס איז געמאכט געווארן צו טרינקען, איז מענטשן שטייען ארום און ארום און יעדער קען טרינקען פון זיין זייט. שיחין פון די אנדערע זייט איז געמאכט צו וואשן, עס איז געווען א לענגליכע זאך, און פאר דעם קען מען שטיין דארטן פארן לעבן פרויען, מען קען עס אויסשאקלן זאכן, עס הייסט מען האט דעם פלאץ ווייל עס איז א לאנגע זאך. און מערות איז מער א באהאלטענע זאך, דאס איז געמאכט זיך צו וואשן, עס זאל זיין privacy דארטן. און דאס האט ער געזאגט פארן אייבערשטן, רבונו של עולם, די טרעפעלעך וואס דו שיקסט מיר דא מיט דעם קען איך גארנישט טון, עס וועט גארנישט וואקסן, נישט דאס וואס איך האב געבעטן, איך האב געבעטן די בורות, שיחין און מערות, וואסער וואס גייט אנפילן די אלע פלעצער. און אויף איינמאל ירדו בזעף, ס'הייבט אן מבל'ן אינדרויסן, עד שכל טיפה וטיפה כמלוא פי חבית, ושיערו חכמים שאין טיפה פחות מלוג. אז חכמים האבן אנגעקוקט די טרעפעלעך זיי האבן משער געווען, ס'איז בערך א size פון nought point three ביז nought point six ליטערס, הייסט לויטן גרעסערן שיעור, א האלבע ליטער, מער ווי א האלבע ליטער פון וואסער וואס קומט אראפ יעדעס מאל. אמרו לו תלמידיו, זאגן ווייטער די תלמידים, רבי דו האסט געדאווענט, און דער רעגן האט זיך געטוישט, און יעצט איז מבול'ט, אבער טאטע אין הימל, רבי, רבי לעבן, רבי, ראינוך ולא נמות, ווייטער מיט די זעלבע טענה, מיר ווילן דיך זען, מיר ווילן בלייבן ביי דיך, מיר ווילן קענען לערנען מיט דיר תורה, מיר ווילן נישט שטארבן, דער רעגן וואס קומט דא אראפ איז גארנישט ווערט, די ביימער קענען נישט וואקסן פון דעם, די צמחים קענען נישט וואקסן פון דעם, דער רעגן איז אסאך צו שטארק. און נאך מער זאגן זיי, כמדומין אנו שאין הגשמים יורדים אלא לאבד העולם. אזא סארט רעגן זעט אונז נאר אויס ווי דער אייבערשטער וויל מאבד זיין די וועלט, וויל פארניכטן די גאנצע וועלט. און ווייטער, דער רעגן וואס דו האסט דא געברענגט דאס איז גארנישט ווערט. איז אמר לפניו, זאגט חוני המעגל ווייטער צום אייבערשטן, טאטע אין הימל, לא כך שאלתי, נישט דאס וואס איך האב געבעטן, אלא גשמי רצון, ברכה ונדבה, איך האב געבעטן א רעגן וואס איז גשמי רצון, ברכה ונדבה. און אויף איינמאל, יא, די כתיקונן, האט זיך געטוישט דער רעגן, און ס'איז געקומען א שיינער געשמאקן רעגן. דערציילט די גמרא ס'האט גערעגנט עד שעלו כל העם להר הבית, ס'האט גערעגנט אזוי אסאך, ביז מ'האט שוין נישט געקענט בלייבן אינדערהיים אין זייער אייגענע שטוב, מ'האט געדארפט ארויפגיין הר הבית, הר הבית איז דאך העכער, איז פארדעם יעדער געגאנגען אויף א העכערע סטראקטשער, געגאנגען אויף הר הבית, כדי זיך באשיצן פונעם וואסער, מפני הגשמים. איז אמרו לו, האט מען ווייטער געזאגט צו חוני המעגל, רבי, כשם שהתפללת שירדו, אזוי ווי דו האסט געבעטן זאל קומען א רעגן, כך התפלל וילכו להם, בעטן מיר דיר, יעצט איז די צייט זאלסט גיין דאווענען אז די רעגן זאל זיך אויפהערן. אמר להם האט ער געזאגט צו זיי, אין אמת'ן אריין, כך מקובלני שאין מתפללים על רוב הטובה. נארמאל ווייסט מען דאך, אונז האבן דאס שוין געלערנט אויכעט, אז דער אייבערשטער שיקט שפע, קומט א מענטש נישט דאווענען, רבונו של עולם גענוג מיטן שפע, געב מיר נישט נאך. ניין. אבער זאלסטו וויסן, אין דעם מצב, אף על פי כן הביאו לי פר הודאה, ברענגטס מיך א פר הודאה, לאמיר דא ברענגען א שלמים פארן אייבערשטן און זאגן שכוח וואס ער האט אונז געגעבן, און מען גייט דאך בעטן ווי מיר זעען יעצט פון די גמרא, און הביאו לו פר הודאה, מען האט געברענגט דעם פר הודאה, סמך שתי ידיו עליו, מען האט געמאכט סמיכה אויף דעם, און האט געבעטן פארן אייבערשטן, ואמר לפניו, רבונו של עולם, עמך ישראל שהוצאת ממצרים, אין יכולים לעמוד לא ברוב טובה ולא ברוב פורענות. כלל ישראל וואס דו האסט ארויסגענומען פון מצרים, זיי קענען נישט ביישטיין מיט די צוויי extremes. נישט מיט רוב טובה קענען זיי פארשטיין, דאס קענען זיי נישט פארנעמען, רוב פורענות קענען זיי אויך נישט פארנעמען. און ער זאגט, כעסת עליהם, אין יכולים לעמוד, אז דו רעגסט דיך אויף אויף זיי, כלל ישראל קען עס נישט ביישטיין, ווי מען זעט דארטן אין מרה, זיי האבן נישט געהאט קיין וואסער, יעדער האט אנגעהויבן צו קאמפלעינען, און ווייטער קומט פורעניות. השפעת עליהם טובה, אין יכולים לעמוד, געב זיי צופיל גוטס, ווי מען זעט ביי די שליו, ווייטער אויסקומט תקלות דערפון. פארדעם זאגט ער אז כלל ישראל די די extreme דאס גייט נישט ביי כלל ישראל. נישט קיין נייע פראבלעם דאס. דא אויך די שיקסט אונז רעגן, די extreme ס'רעגנט ס'רעגנט מען קען עס נישט פארנעמען. און פארדעם בעט איך דיר טאטע אין הימל, יהי רצון מלפניך שיפסקו הגשמים, איך בעט דיך טאטע, נעם אוועק דעם רעגן, stop דעם רעגן, ויהי רווח בעולם. איז מיד נשבה הרוח, איז געקומען א ווינט, ונתפזרו העבים, האט פארבלאזן די גאנצע clouds, די וואלקנעס, וזרחה החמה, ס'איז ארויסגעקומען א שיינע זון, ויצאו העם לשדה, דער עולם איז ארויסגעגאנגען פון פעלד זען וואס די מצב איז, והביאו להם כמון ופטריות, און שוין געוואקסן דארטן טראפל מיט mushrooms, אז זאכן זאלן שוין אנגעהויבן צו וואקסן דארטן. איז שלח לו שמעון בן שטח, נאך די גאנצע מעשה, די מורא'דיגע ישועה וואס ער האט דא געברענגט פאר כלל ישראל, האט שמעון בן שטח געשיקט א message צו חוני המעגל, און ער זאגט אים אזוי, אלמלא חוני אתה, ווען נישט דו זאלסט זיין די גרויסע חוני, וואס דו ביסט א אדם גדול, גוזרני עליך נידוי, איך וואלט דיך אריינגעלייגט אין א נידוי. דאס הייסט דער אייבערשטער מאכט די טובות פאר כלל ישראל, און אויף איינמאל קומסטו און זאגן, טאטע ניין ניין ניין, לא כך שאלתי, נישט די סארט רעגן, און ס'טוישט זיך, אה נישט דעם סארט רעגן, ווייסט די, ווייסט די וועג ווי דו רעדסט צום אייבערשטן, איז נישט קיין כבוד, דאס איז נישט קיין וועג וואס איינער רעדט צום אייבערשטן, און נאך מער ווי דאס, שאילו שנים כשני אליהו, שטעל דיך פאר יעצט וואלט געווען די יארן ווי אליהו הנביא, די באקאנטע מעשה אליהו הנביא מיט אחאב, נישט געגאנגען קיין רעגן, שמפתחות גשמים בידו של אליהו, די שליסל פון רעגן האט דער אייבערשטער איבערגעגעבן פאר אליהו הנביא. איז דער דא אויכעט, אונז האבן נישט קיין אליהו הנביא יעצט, אבער די פאקט וואס ס'רעגנט נישט, איז זייער מסתבר דער אייבערשטער האט איבערגעגעבן דעם שליסל פון רעגן פאר איינער פון די גרויסע גדולים פונעם דור. איז לא נמצא שם שמים מתחלל על ידך? ווען דער אייבערשטער זאגט פאר דעם צדיק הדור, ס'וועט נישט קומען קיין רעגן ביז דו ביסט מחליט, און אויף איינמאל זאגסטו איך מאך א שבועה איך גיי נישט ארויס פון דעם רינג ביז ס'קומט א רעגן, יעצט איינער מוז זיך צוהערן, אדער הער איך דיך צו, אדער הער איך צו צום טאמפ צו יענעם, אבער either way איז דא מתחלל שם שמים, איז פארדעם ווי קענסטו דאס טון, גיי אריין א רינג, איך גיי נישט ארויס ביז ס'קומט א רעגן, דו ווייסט, דו קענסט דאך ארויסקומען צו א מורא'דיגע תקלה, אז שם שמים זאל מתחלל ווערן דורך דיך. זאגט אים אבער שמעון בשטח, אבל מה אעשה לך, וואס קען איך דיר טון, שאתה מתחטא לפני המקום, דו טוסט עבירות פארן אייבערשטן, אבער נאך אלץ ועושה לך רצונך, דער אייבערשטער האט דיך אזוי ליב, ער טוט דיין ווילן, כבן שמתחטא על אביו, אזוי ווי א קינד כלפי טאטן, ער מאכט אמאל נישט קיין גוטע זאך, אבער נאך אלץ ועושה לו רצונו, דער טאטע מיט די מורא'דיגע ליבקייט צום קינד, מיט די מורא'דיגע ליבשאפט צום קינד, איז אפילו דער קינד איז נישט די בעסטע, אבער ער הערט אויס צום זון, ואומר לו, און ווען דער קינד זאגט אים צום טאטן, אבא, טאטי, הוליכני לרחצני בחמין, נעם מיך צום באד הויז דארטן, וואש מיך דארטן מיט הייסע וואסער. און שפעטער זאגט ער ניין ווייסט וואס שטפני בצונן, קיר מיך אפ מיט קאלטע וואסער. תן לי אגוזים, געב מיר ניסלעך, שקדים, אפרסקים, רימונים. ונותן לו, דער טאטע פון זיין ליבשאפט, געבט אים פארן קינד, אפילו די קינד איז נישט די בעסטע. זאלסטו וויסן, דער אייבערשטער מיט דיך, די זעלבע מדריגה, דו ביסט אויפן זעלבע וועג כאילו, דו רעדסט צום אייבערשטן נישט אזוי נישט אזוי, ס'הייסט, אין א וועג רעדסטו נישט שיין צום טאטן, אבער דאך פון די אנדערע זייט, וואס דו זאגסט די אייבערשטער, אה, מיין קינד חוני, ווילסטו עפעס האבן? אה, אוודאי וועל איך דיר געבן, אזוי ווי א טאטע צום קינד, וואס די קינד פארלאנגט געבט אים דער טאטע. ענדיגט צו און ער זאגט אים, ועליך הכתוב אומר, ישמח אביך, דער אייבערשטער פרייט זיך, ואמך דאס איז כנסת ישראל, ותגל יולדתך, און מען פרייט זיך מיט דעם, דיינע עלטערן פרייען זיך מיט דעם וואס דו ביסט געבוירן, דאס הייסט אזא גרויסער מענטש האבן מיר דא אויפן וועלט. איז תנו רבנן. זאגט די גמרא יעצט האבן מיר געלערנט אזוי, מה שלחו בני לשכת הגזית לחוני המעגל, נאך די גאנצע מעשה, די גרויסע גדולים פון די לשכת הגזית, סנהדרין, וואס האבן זיי געשיקט, וואס פאר מעסעדזש האבן זיי געשיקט צו חוני המעגל? זאגט די גמרא זיי האבן געשיקט א מעסעדזש מיט א פסוק אין איוב, די פסוק שטייט ותגזר אומר ויקם לך ועל דרכיך גנר אור, טייטשן זיי אזוי, ותגזר אומר, האבן זיי געטייטשט וואס באציט זיך אויף דיך, אתה גזרת מלמטה, כאילו ותגזר דו האסט גוזר געווען און דו האסט געזאגט, אזוי דארף זיין ס'גייט קומען א רעגן, און איך קען נישט ארויסגיין פון דעם רעגן ביז ס'גייט קומען רעגן, ווי דער פסוק האט ווייטער געזאגט, ויקם לך, דאס הייסט והקדוש ברוך הוא מקיים מאמריך מלמעלה, דא פון אונטן האסטו עפעס געזאגט, און דער אייבערשטער האט מקיים געווען דיינע ווערטער פון אויבן. און ווייטער זאגט דער פסוק, ועל דרכיך נגר אור, דאס מיינט צו זאגן דור שהיה אפל, א דור וואס איז געווען פול מיט צער, הערת בתפילתך, האסטו געקענט אויפוועקן מיט דיינע תפילות, דורך דעם וואס דו האסט געקענט ברענגען דעם רעגן. ווי דער נעקסטער פסוק זאגט, כי השפילו ותאמר גועה, זאגט אזוי, דור שהיה שפל, א דור וואס איז געווען טרויעריג, נאכדעם וואס ס'האט שוין יא אנגעהויבן צו רעגן, אבער ס'טראפט נאר אביסל רעגן, הגברתו בתפילתך, דורך דיינע ווערטער וואס דו האסט געזאגט פארן אייבערשטן, נישט אזא סארט רעגן דארף איך האבן, עפעס אנדערש דארף איך האבן, האסט געקענט אויפהייבן דורך דיינע תפילות. און ווייטער דער פסוק זאגט דארטן, ושח עיניים יושיע, דאס הייסט דער דור וואס איז געווען אזוי צוטרעטן אזוי נידריג, דאס הייסט דור ששח בעוונו, דער דור וואס וואס איז געווען נאך אלץ אינגאנצן צוקלאפט, נאכדעם וואס זיי האבן געזען אז דער רעגן האט זיך געטוישט אבער עס האט אנגעהויבן צו מבול, הושעתו בתפילתך, ווייטער האסטו אים געראטעוועט מיט דיינע תפילות, דאס הייסט דורך דעם וואס דו האסט יעצט געברענגט די די גשמי ברכה. זאגט די קומענדיגע פסוק, ימלט ינקי, דור שלא היה נקי, דער דור וואס איז נישט געווען ריין פון עבירות, מלטתו בתפילתך, האסטו זיי געראטעוועט, האסטו געברענגט זייער צרכים, און דו האסט זיי אויפגעהויבן מיט דיינע תפילות, דאס הייסט מיט דעם וואס זיי זענען אלע ארויפגעגאנגען צו הר הבית, זעסטו ווי דו האסט געראטעוועט דעם דור, און זיי האבן געהאט אזוי סאך וואסער. ונמלט בבור כפיך. זאגט די גמרא, מלטתו במעשי ידיך הברירין, מיט דיינע ריינע, מיט דיינע ריינע מעשים וואס דו האסט געטון, דורך דעם האסטו געראטעוועט דעם דור, דאס הייסט דו האסט געברענגט זיי די וואסער, האבן זיי געזאגט אין אנדערע ווערטער, די פאר פסוקים וואס שטייט דארט אין איוב איז באמת געזאגט געווארן אויף דיך, ווי דו האסט אויפגעהויבן דעם גאנצן דור, ווי אין אנהייב איז געווען יעדער צוקלאפט אז ס'קומט שוין יא רעגן, ס'טראפט נאר אביסל, שפעטער געווארן פון דעם א מבול, האסטו ווייטער עס געטוישט צו גוט רעגן, ביז ס'איז געווען אזוי סאך האסטו ווייטער געדאווענט ס'זאל זיך ענדיגן דעם רעגן, דאס די אלע פסוקים וואס שטייען דארטן, דאס איז געזאגט געווארן אויף דיך. אויף דעם אז מ'רעדט שוין פון אים, פון חוני המעגל, איז אמר רבי יוחנן זאגט רבי יוחנן, איך וועל דיר זאגן נאך עפעס פון חוני המעגל, כל ימיו של אותו צדיק היה מצטער על מקרא זה, עפעס א געוויסע פסוק האט אים אייביג געשטערט, אז די פסוק זאגט אונז שיר המעלות בשוב השם את שיבת ציון היינו כחולמים, די פסוק באציט זיך אויף די אידן קומען ארויס פון גלות בבל, נאך זיבציג יאר וואס מען איז דא געווען אין בבל, די גאנצע מעשה מיט פורים, און אה, מען קומט שוין ארויף קיין ארץ ישראל, מען זעט שוין די בנין בית המקדש, מען זעט שוין די נייע מאל וואס מען קומט דא צו די שכינה צוריק. און זאגט אונז די פסוק אין תהלים שיר המעלות בשוב השם את שיבת ציון, און זיי זאגן דארטן היינו כחולמים. די אלע זיבציג יאר יעצט וואס מ'איז צוריק געקומען קיין ארץ ישראל, האט עס אויסגעזען ווי איין לאנגע חלום, כאילו, מ'האט דא גע'חלומ'ט, ס'איז געווען שווערע צייטן, אבער יעצט וואס מ'זעט דא די נייע בית המקדש, מ'איז צוזאמען מיט די שכינה, מ'איז צוריק אין ארץ ישראל, איז היינו כחולמים, ס'איז שוין אזוי ווי א חלום, ס'איז שוין אריבער די גאנצע זאך, מ'האט שוין אינגאנצן פארגעסן פון די גאנצע זיבציג יאר פון גלות בבל. און דאס האט אים שטארק געשטערט דעם פסוק, פארוואס אמר האט ער געזאגט, מי איכא דנייעם שבעין שנין בחלמא, וואס, זיבציג יאר האסטו כאילו גע'חלומ'ט? דאס הייסט איך חלום נאר ווען איך שלאף, דאס הייסט א מענטש איז געשלאפן פאר זיבציג יאר, כאילו וואס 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 זאגט דא די פסוק? וואס, די אלע זיבציג יאר איז געווען ווי א חלום? קען דען א מענטש שלאפן פאר זיבציג יאר? דאס האט מיר געשטערט דעם פסוק. דערציילט די גמרא, יום חד, איין טאג, הוה אזיל באורחא איז געגאנגען אונטערוועגנס, און חזייה לההוא גברא דהוה נטע חרובי, האט געזען ווי א מענטש ער פלאנצט איין א באקסן בוים, carob, דאס הייסט ער פלאנצט איין אזא סארט בוים. אמר ליה, זאגט אים חוני צו יענעם איד, האי עד כמה שנין טעין, די סארט בוים, ווי לאנג נעמט עס ביז ער טראגט פירות, ביז ער ווערט פול, ס'איז א געשמאקע גוטע בוים, יעצט קומען ארויס די באקסן פון דארטן, ווי לאנג דויערט עס פאר אזא סארט בוים? אמר ליה, זאגט אים יענער, עד שבעין שנין, ס'קען נעמען ביז זיבעציג יאר. אמר ליה, פרעגט אים ווייטער חוני, פשיטא לך דחיי שבעין שנין? וואס, ס'איז דיר פשוט אז דו גייסט לעבן נאך א זיבעציג יאר? דאס הייסט דו פלאנצט איין א בוים וואס גייט נעמען זיבעציג יאר ביז דו קענסט האבן עפעס הנאה דערפון, ביסט אזוי גאראנטירט גייסט לעבן פאר נאך זיבעציג יאר? זאגט ער ניין, אנא אלמא וחרובי אשכחתיה, זאגט ער ניין, איך וועל זאגן דעם אמת, איך בין אריינגעקומען אויף דער וועלט האב איך אויך געזען אזא באקסן בוים, דאס הייסט איך האב שוין געטראפן די וועלט מיט אזא בוים, דאס הייסט איינער פאר מיר האט עס שוין איינגעפלאנצט, כאטשיג וואס ער האט קיינמאל נישט הנאה געהאט. און פאר דעם זאגט ער צו חוני, כי היכי דשתלי לי אבותי, אזוי ווי מיינע טאטעס האבן איינגעפלאנצט, און פאר וועם האבן זיי איינגעפלאנצט פאר מיך, שתלי נמי לבראי, אזוי אויך פלאנץ איך יעצט איין, הגם איך אליינס וועל קיינמאל נישט הנאה האבן דערפון, אבער איך מאך עס פאר מיינע קינדער'ס וועגן. דערציילט די גמרא, יתיב קא כריך ריפתא, האט ער זיך געזעצט דארטן און געגעסן ברויט. אתא ליה שינתא, קומען אויף אים א מורא'דיגע שלאף, ונים ער איז איינגעשלאפן, און אהדריה ליה משיניתא, ונכסייה מעינייהו. דאס הייסט אויף איינמאל פון די זייטן איז עפעס ארויסגעקומען שטיין, און מען איז געווארן אינגאנצן פארהוילן, אויף איינמאל האט מען מער נישט געקענט זען חוני, און יעדער האט אים געזוכט און מען האט נישט געטראפן, און ונים שבעין שנין איז ער געשלאפן דארטן פאר זיבעציג יאר. יעצט כי קם, ווען ער איז אויפגעשטאנען, חזייה לההוא גברא, האט ער געזען דארטן יענעם מענטש, דהוה קא מלקט מינייהו, וואס פון דעם נייע, פון דעם באקסן בוים נעמט ער אפ יעצט דארטן פירות. אמר ליה זאגט ער צו יענעם, את הוא דשתלתיה, דו ביסט דער וואס האט דא איינגעפלאנצט? אמר ליה האט אים געזאגט, ניין וואס עפעס, בר בריה אנא, איך בין שוין אן אייניקל פון דעם וואס האט עס איינגעפלאנצט. אמר ליה האט ער געזאגט, אה, שמע מינה דאס הייסט, דניימא שבעין שנין איך בין דא געשלאפן פאר זיבעציג יאר. חזא לחמריה, האט ער געזען זיין אייזל דארטן, וואס דעמאלטס איז געווען טראגעדיג, דאתיליד ליה רמחי רמחי, וואס פון דעם איז שוין ארויסגעקומען נאך און נאך דורות, דאס הייסט, ס'איז געווען דא א גאנצע סטאדע פון זיין אייזל. אזל לביתיה, איז ער אהיים געגאנגען, אמר להו און ער קלאפט אויפן טיר און ער זאגט פארן עולם דארטן, בריה דחוני המעגל מי קיים? דער זון פון חוני המעגל, דא וואוינט ער? ער לעבט נאך? אמרי ליה האט מען געזאגט צו אים ניין, בריה ליתא, קיין זון האט ער שוין מער נישט, אבער בר בריה איתיה, אן אייניקל, דאס האט ער יא נאך. אמר להו, זאגט ער פאר די מענטשן דארטן, זאלסטו וויסן, אנא חוני המעגל, איך בין דער חוני המעגל, איך בין עס, שלום עליכם ענק האבן מיך געזוכט, איך בין חוני המעגל. זאגט די גמרא לא אמינוהו מען האט נישט געגלייבט. אזל לבית המדרש איז געגאנגען בית המדרש, שמעינהו לרבנן דקאמרי, האט געהערט די רבנן זאגן דארטן, נהירן שמעתין כבשני חוני המעגל. איז אויף דעם דא אפאר פשטים ווי מ'קען עס לערנען, פשוט פשט מיינט צו זאגן, ער האט אונטערגעהערט ווי צוויי תלמידי חכמים רעדן איינער מיטן צווייטן, און זיי זאגן כאילו צו זיך, אה, האסט גוט געזאגט, אזוי קלאר ווי חוני המעגל האט עס געזאגט אין זיינע צייטן. מהרש"א איז מסביר אז כאילו אז ער האט גערעדט אין תורה, און ווען ער האט גערעדט האבן די מענטשן געזאגט אויף אים, wow, אזוי קלאר אזוי ווי אין די צייט פון חוני המעגל. דכי הוה עיילי לבי מדרשא ווען ער איז געווען אין בית מדרש, כל קושיא דהוה להו לרבנן, יעדע קשיא וואס די רבנן האבן געהאט, הוה מפרק להו האט געקענט פארענטפערן, גירסאות האט געקענט שטעלן אויפן פלאץ, האט מען גאנץ נתפעל געווארן פון די וועג וואס ער האט געענטפערט. אמר להו האט ער געזאגט צום עולם דארטן, זאלסטו וויסן אנא נינהו, איך בין עס, איך בין עס, איך בין חוני המעגל. אבער ווייטער, לא אמינוהו מען האט נישט געגלייבט, ולא עבדי ליה יקרא כדמיבעי ליה. און אויך די כבוד וואס ער האט דא באקומען איז נישט געווען די ריכטיגע וועג, דאס הייסט צו זאגן זעט זיך אויס אין יענע תקופות איז שוין געווען אזעלכע תלמידי חכמים וואס האבן אויך געהאט דעם גדלות אין תורה ווי חוני, און פאר דעם האבן זיי נישט אזוי appreciated אז דא קומט אריין א מענטש וואס קען, יא דו קענסט אבער זעט זיך אויס אין יענע צייט איז נישט געווען אזא חידוש, דאס הייסט מען האט שוין דערקענט ס'דא אנדערע מענטשן וואס קענען דאס אויכעט, איז פאר דעם האט ער נישט באקומען די ריכטיגע רעספעקט וואס ער האט געדארפט האבן. חלש דעתיה האט אים דאס זייער שטארק געשטערט, בעי רחמי האט ער געבעטן פונעם אייבערשטן ומית און ער איז געשטארבן פון דעם. און אוודאי צו זאגן אז עס האט אים געפעלט דעם כבוד, אוודאי דאס קען מען נישט זאגן. נאר עס מיינט צו זאגן אז ער האט געזען אז דיין גדלות אין תורה איז שוין מער נישט אזוי ווי פריער, דאס הייסט צו זאגן, ס'איז שוין דא אנדערע מענטשן וואס קענען אויכעט, איז פארדעם האט ער געשפירט אז די חכמה וואס ער האט געהאט איז נישט די זעלבע ווי ס'איז געווען פארדעם. אזוי ווי ביי משה מיט יהושע, ווען משה רבינו איז געווען זיין לעצטן טאג און יהושע האט שוין איבערגענומען, איז אויך די מעיינות החכמה איז אוועקגעגאנגען פון משה רבינו, איז דא אויך געשפירט, שוין דא אנדערע וואס קענען, ער האט מער נישט דעם זעלבן כח ווי ער האט פריער געהאט, און פאר דעם אז ער האט שוין נישט דעם זעלבן כח, ער איז שוין נישט דעם זעלבן חוני, האט ער געזאגט פארן אייבערשטן, אזוי צו לעבן דאס האט ער נישט געוואלט, אינמיטן איז ער געשטארבן. אמר רבא, אויף דעם זאגט רבא, היינו דאמרי אינשי, או חברותא, או מיתותא, אדער איך האב חברים, ס'הייסט דער מענטש איז appreciated, מען דארף אים האבן, אדער מיתותא, סתם צו זיין דא א spare wheel, דאס איז נישט אינטערעסאנט. וויבאלד מען האט פריער גערעדט פון חוני המעגל, ברענגט די גמרא דא נאך א מעשה פון חוני המעגל, מיט זיין שלאף פון די זיבעציג יאר.